mor ddiddorol, ynddo fe? Hanna Medi, yeah. Edrych yn gret yn ei siwt. Oedd eich y buzzin, daeth. Sorry. Ta waith, Lisa, fel o'n i'n clywed fyna, mae'n broses iddo cymlaeth, ond gymaint o'r enweddau, fel o ti'n sôn hefyd, ynglyn â bita mêl. Felly, siwt ti'n mynd i ddefnyddio mêl yn yr y site cydda? Wel, a rhai gweud hefyd, mae pob mêl a blas gwahanol. Mae'r rhai yn fwy stiff na gilydd, rhai gwahanol lliw, dibynnu ar blodau. Mae'r polen a'r nectar wedi cael ei gasglu honno fe. Ond, beth fi'n mynd i wneud yw risotto, a fi'n mynd i greu... fi'n mynd i gwgan mêl gyda'r chorizo, sy'n gret fel canapé neu hunan, ond mae'n gret i roi blas ychwanegol i unrhyw beth fel hyn, fel risotto. Felly, fi wedi frio bach o celery a winwn sa'n menyn mewn fyna, a fi'n mynd i fynd syth mlaen i ychwanegu. So, arborio neu risotto rice, nid reis arferol yw hwn. Okay. Llywch chi drio wneud e gyda reis arferol, ond dyw e ddim yn creu yr hylif, dyw e ddim yn hefennog yn yr un ffordd, achos mae fel basmati neu'r long grain yma yn cael ei ffurfio er mwyn fod yn lws yn hytrach na yn dyn yn ei gilydd. Yeah. Okay. So, dwi jyst yn ffrio hwn. Ni hwnna dros y gwres mwyaf uchel. Fi jyst yn ffrio yr reis i ddechrau gyda, jyst i dwymo fe lan tymau bach. So, bach o celery, os oes alergedd celery gyda rhywun yn y teulu, pidwch e ddefnyddio fe. Ond mae fe yn rhoi bach o flas ychwanegol i'r saws. Ar yw'n grunch, sy'n ni'n meddwl fe, dyma? O, di, ond erbyn bod ti'n cwca'n ed, mae hwnna yn diflannu. Felly, fi jyst yn mynd i droi hwnna fel yna, a wedyn fi'n mynd i ychwanegu glased o win gwyn. Nawr mae'r glased o win gwyn yn mynd i anweddu, ond mae flas ddim yn mynd i aros yn y dish. A be fi'n licio pam ti'n neud risotto. Ti'n agor bwater, ond mae'n mewn y risotto. Wedi, a ti'n yfed hana. Achos mae eisiau watcho fe am spel, os e? Os, ie, mae hwnna'n wir. Fi wedi dod i bach o powdwr garlleg, yn hytrach na garlleg go iawn, jyst achos oedd e gyda fi, ond i'n meddwl oedd e'n beth rhwydd i ddod gyda fi heddi. A fi wedyn yn mynd i ychwanegu bach o halen a phybyr. Fi'n licio dod i'r halen a phybyr mewn nawr, as fi'n gwybod yn gwmwys faint fi'n dod i, ond llai checo fe wedyn nes mlaen hefyd i wneud siŵr bod digon. So beth ni'n wneud nawr yw jyst cadw troi hwn, a i ni'n mynd i jyst ychwanegu, oedd da fi dros litr o stoc fan hyn yn pryd ychrius i'r un a fyna, a fi'n mynd i ychwanegu tymau bach mwy mewn i fyna am nawr. Ie, mae eisiau tipyn, ys e? Mae'n syndod faint mae'n derbyn. Oedd doi llon cwpaned gyda fi fan hyn, mae'n tymau bach llai fan hyn. A beth ni'n neud wedyn yw jyst y cyfuno reis a mwy o stoc, tamed ar y tro. Does dim rhaid wneud tymediau llia, ond o leia peder gwaith, a wedyn cadw i droiau, a fe ffindwch chi bod y reis yn ymsigno yr sydd hyfryd yna, a mae e'n dechrau tywhau ac yn mynd yn fwy hyfennol. Chi'n gallu cael y broses. Pwy stoc nes i wso? Stoc QR nes i ddefnyddio fyna. So fi jyst yn mynd i sopio'r un drosto, llwn ni'n ddychmygu nawr bod 20 munud wedi mynd heibio, a fan hyn, beth dwi'n mynd i wneud, nawr dechrau yr chorizo, fi wedi torri sleisiau, dod i tamed o olew, dim gormod o gwbl, achos wrth bod yr chorizo yn coginio, mae olew naturiol yr sausage yn dod mas. Of course, okay? Yeah. Achos mae llond olew, a beth sy'n hyfryd am hwn yw, mae llond yr olew, y braster, gwin coch, paprika, garlleg, mae llwyth o flaseiddiau yn mynd i ddod mas o hwnna mewn i'r olew. Reit, so mae hwn nawr ten, fi'n mynd i wneud yr tamed ola o'r stoc fyna. A neu'n siŵr nawr yr amser i cael sawl llwyfach yn gyfleis fel bod chi'n gallu blasu i neu'n siŵr bod y reis wedi coginio, ond falle a jyst tamed o grunch yn y gwylod. Just tamed yn y cael. Yeah, dim gormod, jyst tamed bach. Mae hwnna yn iawn, so fi'n ddod i fwy o reis dan hwn. Oherwydd beth fi am wneud fan hyn nawr yw bach o fel, llwyfach glân. Bach o fel gyda. So, y mel cartre ni yw hwn, so mae hwn yn gret i fi, gan bod... Fi'n dioddau bach o hay fever, felly mae hwn yn gret i'n cael ein gorffi i gyfarwyddo ar polen lleol. Mae'n fan hay fever hefyd, di? Odi. O hay fever, dwi'n meddwl, nes i rondo sgwrs ar radio bore yma, teulu wedi dechrau cadw gwenyn. E, mae hwnna sy'n dda i fi, achos ni'n byw yn yr un sir. Ie, odi. Yn berffeth. Ie, yn mel lleol. So at hwn wedyn, just i orffen off... O'n i'n mynd hint o ddyn nhw? Fi wedi sleisio. Os mandolin gyda chi, fi'n dwp fyna. Wasto defnyddio yr gardd, fel bod chi ddim yn rhoi dolur i'ch hunan. A wedyn, gyda hwn, i gael yr sleisio bach fwy at hynna, fi'n mynd i ychwanegu nawr. Dwi ddim yn mynd i goginio, just y radish, llwyth o parsley, bach o ble mae'r mint gyda fi fan hyn. Mint fel hyn, just y dail, yn fynd trwyddo fe, a mae hwn yn mynd i greu risotto hyfryd ffres. Gallu gweld y lliwiau yna yn barod. A wedyn ni orffen off bach o parmesan. Dwi'n chi ychwanegu tamed o fenyn ychwanegol neu hyd yn oed tamed o hufen, os ych chi am. A fi'n mynd i ddod i hwn mas, tamed i chi fan hyn. Fi yn caru risotto, rhaid i ddweud. Dwi'n mynd bit o fyddi, gan aml. So, un fyna, dal arno, fi mae'n mynd bach o'r risotto, o'r chorizo hefyd. A jyst i bawb i gael gweld, fi'n mynd i arllwys hwn mas i weld pwy mor bert mae e.
A wedyn I orffen, offwch, mae'r pan yn dwym. O, oh, diolch Lisa. Just tamed o'r chorizo fel hyn. Gret. Chi gael blasu. Cofiwch bod y chorizo wedi bod mewn mêl. Mae'r mêl ar y chorizo wedi. Odi, ond mae'n dwym, oce? Okay? Achos okay. Mae'r siwgr yn toddi yn dwym. A dyna ni, a falle bach o garnish, yes. Celery ar y top. Mm. O ie, mae'r mêl yna'n amlwg dreu. Mae'n gliniad oh, neis gyda'r sosage. Hyfryd. Mae'n hyfryd. Diolch Lisa. Diolch Lisa, ie. Reit, dyna'r cyfan am y tro, ond...